¿Qué onda, pandilla? El día de hoy tenemos esta poderosísima Vortex 300 con un ruido que todavía no la abro, entonces quise grabarla porque el ruido me está espantando. Suena bastante fuerte, se oye como si fueran punterías, pero honestamente no creo. Escuchen. Acércate al motor. Se oye demasiado fuerte, no creo que sean punterías, y en todo caso de que sean punterías hay que revisar a detalle porque el cliente la trajo así aproximadamente 3 meses y esperemos si no haya dañado una válvula o algo así por la abertura de punterías. Y nos la trajo porque está tirando anticongelante de una junta, la tapa de la bomba, entonces vamos a darle recién. Bueno, empezando a desarmar el tanque, vamos a quitar la tapa de punterías, vean lo que nos encontramos. El tornillo está súper barrido y traía siliconator. Vamos a ver qué más sale. Pues en vista de que ya quitamos la tapa, por el modelo, este modelo no lleva balancines, este modelo lleva taps. Ahí los podemos ver. Y por lo tanto tenemos que desarmar más abajo para ver qué es lo que pasa. Pero yo siento que la lubricación está débil, vean. Ahí sí tenemos, pero está muy débil. Aquí yo siento que no hay lubricación. Vamos a retirar el tensor. Bueno, vamos a revisar primero el tensor porque estas motos tienen una falla. Sí, esta ya traía truco, miren. Le pusieron dos balines para que empujara más el resorte. Y al empujar más el resorte, según se le quitará el ruido. Pero realmente el ruido no creo que sea ese, miren. Porque el resorte todo hace más o menos. Ya le habían metido mano a esta moto y ya le habían intentado hacer este truco. Ese problema está más fuerte, no es tensor. Pues ya decidimos quitar lo que es la base de lo que son los árboles de levas. Y desde primera instancia que empecé a levantar esto, aquí podemos ver el desgaste. Efectivamente, falta de lubricación. Aquí está fundido. Aquí está fundido. Aquí, como les enseñé en el mismo video, ven que el segundo árbol o la parte escape tiene lubricación. El primero, la lubricación es deficiente. Efectivamente, vean, lubricación deficiente. Intentaron meterle los balines para tener más tensión en la cadena, pensando que era eso. El problema no era tensión de cadena, el problema era lubricación. Vamos a quitar el primer árbol. Uy, no. Vean este desgaste. Vean. Está horrible, no había lubricación. Y aquí se alcanza a ver la segunda moneda. Está hasta cóncava. Y la cabeza también se desgastó bastante.